E fia ofo alofa ma faatalofa atu i lau maimoaga, talofa, talofa lava. I lenei vaega o le aso, ia, o lo outou maimoa mai Samoa o lo o faapena ona mafuta ai ma le afioga foi ia Seveaoga Saina. Ia, e le tau faailo foi ia lea foi tamalii o le tatou nuu e tusa ai ma lona sao, lona tiute, ia e pei ona i ai ia lenei soifuaga ma lenei vaitau. Se taimi ia ona faapena lea ona talafai faasolo le tatou polokalame, ia maua foi atu foi le avanoa saunoa ai nisi o vaega e ao ona silafia ma faamalamalama mo le maimoa faafogafoga a le tatou nuu. Faatalofa atu i lau Afioga Seve i lenei vaega o le aso. Ia, soifua manuia i lau Afioga, faatalofa atu foi i so o se Samoa o maua mai lou leo i so o se tafa o lenei lalolagi, ia ma Samoa nei. Talofa, talofa lava. Seve lelei o lea la ua faapuupuu atu lou suafa ia Seve faamolemole le Afioga. Ae se aumaia lelei ona e saunoa feai lelei ina ia faamalamalama masalo foi toatele lava nisi o lo o faapena ona e le o manino i le pitolaau tonu lava a le Iuni a tagata faigaluega e lelei ona e saunoa i le vaega lea lau Afioga. Ia, lelei ona ou amatamea atu po o fea na amata ai lenei faalapotopotoga. O le Samoa First Union po o le Iuni a Tagata Faigaluega a Samoa na faavaeina i le 2015, ma o le auga po o le aututonu na ala ai ona faatuina lenei faalapotopotoga ina ia faaleoina lea ni mafatiaga, ia aemaise o se isi o se faalapotopotoga latou te finauina aiatatau a tagata faigaluega, ia ma itu foi e ono fesoasoani ai i ni faafitauli e tulai mai a o feagai ai tagata faigaluega i totonu o falefaigaluega. E faapito augafa lava le matou auaunaga ia i latou lea o lo o faigaluega i kamupani ma ofisa tumaoti, ia ma ofisa tumaoti foi o le Malo e fai ma faataitaiga ia le Samoa Port Authority, le vaega le uafu, vaega le malae vaalele, latou uma lava lea o lo o faaaogaina le Tulafono lea ua faaigoaina o le Sootaga Va Lelei o Leipa, o le LERA, Labour Employment Relation Act. Ia pei o le auga tonu lea na faatuina, o le faatuina foi o lenei faalapotopotoga na tele le sao o alo ma fanau o Samoa o lo o i Niu Sila, o lo o i totonu foi o nisi o unit tetele i Niu Sila. Ia, o nisi foi o lo o seei mai saofaiga o le Palemene a Niu Sila. Pei o le aututonu lea na faatuina ai. Ia, o le isi vaega ia o le le gafatia lea e tagata faigaluega ona totogi ni loia i le tulaga lea i se mataupu foi lele ua tulai mai. Ia, e le mafai e le tagata faigaluega ona totogi. Ia, pei o le aoga lena o le matou faalapotopotoga. Fai ona matou faatinoina le auaunaga lea e fesoasoani ai i tagata faigaluega. Malo faafetai Seve, ona o lea ua afea i lau saunoaga ia le vaega lea o le fesoasoani a le ofisa po o le faalapotopotoga mo loia mo tagata e aafia. E lelei lava ona e saunoa ina ia faamanino lelei le vala lea ina ia lele ne i te i ua afea e faafofoga mai ia nisi ona afea mai loa lea ia mea e maua la le fesoasoani pei o le tulaga lea ia moliaga foi ona moomia ai le auaunaga faaloia. Ia, o le tulaga, ia, o le Samoa First Union, ua, lea ua savalia nei lea ua 8 tausaga talu ona faa, ua laalaa atu i le 9 tausaga talu lava ona amata mai le faatuina o lenei faalapotopotoga. E le i oo lava se matou mataupu i le court, o le Ofisa Faamasinoga. E tele lava ina fale mataupu i le va o pule o galuega, o pule o falefaigaluega, ia, ma sui o le iuni, o lo o gafa lea ma o lo o i ai le tomai faapitoa i le Tulafono o Tagata Faigaluega ina ia mafai ai ona faia ni fetuunaiga i ni faafitauli e tulai mai i galuega. Ae i le tulaga ia o le loia, o lo o i ai lava ia loia faapitoa o lo o i lalo o le faalapotopotoga o le iuni. O nei loia e na o tagata lava ua avea ma sui auai o le iuni a tagata faigaluega e mafai ona faatino ai lenei auaunaga. O le avanoa foi lea e faaleo ai se agaga faafetai, ona o nei loia e le o totogia e le iuni. O le latou soifua ofo lea mo tagata faigaluega ina ia fesoasoani i ai i le mafatiaga o feagai ma tagata faigaluega, seivagana ua iloa e le Faalapotopotoga po o le Iuni o se mataupu e ono manaomia tele ai lava, ia ona faatino lea faatupeina e le Iuni le faagaoioiga atoa o se mataupu. Ae pei ona ou fai atu, lea ua savali i le 9 tausaga talu ona faatuina lenei ia ofisa ma lenei Faalapotopotoga. O le tele o matou mataupu i tausaga taitasi, ia e tele lava na toe foia. E le faapea la foia i se tulaga foi lele ua te i a faamoloaua se mataupu, leai. E foia lava i le agaga o le manumalo, faataitaiga o se isi na pule mai i se mafuaaga le talafeagai. Ia ona fai lea o feutagaiga ma le pule lea kamupani pe i se a le tuli ai. Ia e uma ifo lava, ia e i ai isi ua toe faafaigaluega. E i ai foi isi ua uma ona totogi e kamupani ia tupe sa e tatau ona latou totogia e tagata ia ona o le mafuaaga ua latou tuli tagata e le o se mafuaaga talafeagai. Ia pei o itu na e manaomia ai lava le fesoasoani ma le mafaufau o le loia, le poto ma le atamai o lo o loia e ala i le Tulafono, e faatinoina ai ia lea auaunaga. E i ai foi le taimi e i ai matou mataupu ua oo lava i totonu o le Matagaluega a le Leipa. Pe faataitaiga a sau nei se matou member ua aafia lana galuega, ona matou uia pe pei ona fai atu, o le igoa o le matou ofisa o le Iuni mo Tagata Faigaluega a Samoa, Samoa Employees Union, e amata foi lava i le tatou aganuu. Matou te savalivali le kamupani, o le a tonu le mafuaaga ua faapea ai le faiga o lea tagata faigaluega. Ia, ae matou te ola, matou te tapena ala i evidence ina ia iloa faamautuina, e moni faamaoni le mea lea e tupu. A matou atu tali lelei mai foi ia kamupani faapea ia, ua i ai foi le sasi o le auaunaga po ua lape le auaunaga, ia lea la toe aumai e faafaigaluega, la toe totogi le tupe lea, ia ona uma ai lava lea o lea mataupu. Ae a matou atu e le fia saua i lalo le pule o le kamupani, ia ona uia loa lea o le isi auala e agai i le Matagaluega o Leipa, ina ia i latou iloa le mea lea e tupu. Ia ona fai loa lea o le isi vaega lona lua e le tau o le negotiations. Aumai ia kamupani, o atu matou e fai ma sui o le tagata lea e aafia i le galuega. Ia ae ogatonu ai le Matagaluega o Leipa. A faapea e uma lea finauga e leai lava se tasi, ia ona faapea mai loa lea o le Matagaluega o Leipa, ia ua avanoa le mataupu e tuuina atu i le Tulafono. O le a la o le a tulai ai loa lea o le loia a le Iuni mo lea tagata faigaluega, ia e aunoa ma se tupe e totogiina. Malo faafetai lau Afioga Seve mo le saunoaga. E manatu o vaega tonu lava ia o lo o faapena ona moomia e le faafofoga a le atunuu o le faamanino o le pitolaau. O lea la e matau atu, ia o lea e faaola fealele ia i le faalapotopotoga ia tatou tagata faigaluega i taimi e tupu mai faafitauli. O le fesili lau Afioga, fia ni kamupani leaga o lea ua e saunoa o tagata kamupani o lea e auai, avea o se sui auai o le faalapotopotoga. Fia ni kamupani o lo o faapena ona auai i le Ia, o le Iuni Tagata Faigaluega e fa i le lima ona itu tetele. Aua e ala ona faaigoaina faapea, e i le itu o le vaega o tagata faigaluega i hotel ma faletalimalo ma faleaiga. E foi le vaega o faaigoaina o le finance sector, le vaega ia faigaluega i bank ma money transfer, mea tau tupe. E tagata ngā la e faigaluega i ngā, e foi le vaega e faaigoaina o le maritime sector. A matau mai e lau susuga na i ai foi faafitauli na tupu i luga au feagai ai ma le Koviti a ma whanau o Samoa le tuvaa atu i galuega luga o le vasa. Luga o le vasa, ia sailor, ia e i ai le vaega foi o matou ofisa ona o le matou iuni e affiliate pe faipaaga ma le iuni a le lalolagi le faaigoa o le International Transport Federation po o le ITF. E i ai le sootaga lena a tupu se faalavelave se alo o Samoa, fai ona matou fesoasoani e ala ifo la i le iuni lea a matou le i o i Peretania ma Italia. Ia, e i ai foi le vaega faapitoa mo galuega faavaitaimi. Ia ma le vaega mulimuli, vaega lea e i ai faleoloa ia, e i ai ia retail shops, supermarket ia, le au le tele ia supermarket i le ausaina. Ia pei o vaega eseese na, vaega tetele na. E lavea ai la ma le auvaega ia e kamupani e fai mo manufacturing company, e i ai ia le vailima, sauna, falegaosi oloa, ia pei o vaega tetele na e vaevaeina ai ia. Ia, e pei ona ou fai atu, o le tele o tagata ia o matou member. Faafetai Matagaluega a le Malo lau Afioga Sela. Ia pei ona ou fai atu, Matagaluega a le Malo, ia e le mafai ona matou aumai ia tagata la e faigaluega i Matagaluega a le Malo. Ia, ou te iloa foi e tele lava na tapisa i le pisa a, ia pei o ngā tonu e agai ai tonu latou ona e ese le Tulafono e faaaogaina e lau vaega lena. Seivagana ai o le tele o matou sui auai e omai mai Samoa Port Authority, Samoa Shipping Corporation, ia o le airport, e foi nisi e faigaluega i le vai, o lo o lo o resitala ma fuimu, e mafai ona agai mai ia matou. Ia ma le Samoa Tourism Authority, mafai ona agai mai ia matou ma avea ma sui auai ona e ala ona laugatasia ma tagata e faigaluega i kamupani pei o Frankie Farmer Joe, ona e tasi le Tulafono e faaaoga ai. Lea ou te fai atu ai o le Tulafono le faaigoaina o le LERA po o le Labour Employment Relation Act. Ia pei o nai vaega tetele na o lo o faavae ai i luga le Samoa First Union ma o lo o i ai matou member i ia vaega uma. A o sa i ai lava le vaega lea o kamupani o lo o faapena ona avea ma sui auai o le Faalapotopotoga Iuni a Tagata Faigaluega. O lea la e tatala le avanoa mo nisi e o faapena ona i ai, ae mo nisi foi e fia agai mai ma auai ua lou faafofoga mai. E tele le faamama-avega aemaise la fai ma sulufaiga le agai i luma i le mea e tutupu mai totonu o galuega. Ia, sao lelei lava. O le taimi ea le i faia le Koviti, o matou sui pito sili ona maualuga le tulaga o tagata e auai i le matou union, e omai mai lea i lalo o faletalimalo, ia ma fale ma faleoloa ia, faleoloa supamakeki. Ia, o nisi sui toatele lava sa ia matou sa o le Yasaki Samoa. Ia, tapuni lea o le Yasaki, ia o nisi sa auai foi ia matou o le Vailima. Ia lea foi ua tele ina tapuni ia ma leai ni tagata faigaluega o le Vailima. Ia, taimi nei, o le numera sili lava na toatele lea ua i ai nei o tagata galuega faavaitaimi. Ona o le tele o latou lea sa faamutaina auaunaga ona Koviti mai faletalimalo mai isi faleoloa, lea ua agai uma i galuega faavaitaimi. Tele foi o ia tagata faigaluega sa matou fesoasoani ai i le faatumuina o latou form, agai i totonu i le polokalame lava lea o galuega faavaitaimi. O nisi foi sa ofa i ai le fesoasoani a le iuni e ala i le na faatupeina e le ILO mo le fai ai lava o le pisinisi a le tagata ia, aemaise lava latou foi lele ua le toe ia, ua oo matua o le soifua e le toe fia faigaluega, a ua fia fai lava lana ia elei po o vaega faapena. Pei o auaunaga na sa matou faatinoina i le taimi o le Koviti. Pei la na e fesiligia ai, o lo o tatala le avanoa. A o vaega ia e fia mai le amataina mai o le iuni, na le pau lava le tupe e totogi e le tagata e fia auai i le iuni e $26 le tausaga. Ne i fesiligia po o le a le mafuaaga e $26 ai, ona o le taimi lena, na o le $2.30 le totogi amata a Samoa. Ia, aluai aluai taumafaiga a le iuni pei ona ou fai atu, ia, o le faatupega o lenei auaunaga e tele ina fesoasoani mai ai iuni mai fafo. E le o i ai se tupe tele mai le tatou Malo, e le i i ai se tupe mai le tatou Malo i le faatinoina o lenei auaunaga. Ae pei o iuni lava o lo o faipaaga ma le Samoa First Union lea e aumai ai le fesoasoani mai Ausetalia ma Niu Sila. Ae o le taimi nei, ua siitia le agai mai o alo ma fanau o le atunuu. E le mafai ona matou teena leaga o la e sulufai mai. Ua i ai foi lava ma le ituaiga auaunaga foi lele ua fai fua lava pe te le member lava, e te susu mai lava i le matou ofisa, faatino se fesoasoani e fesoasoani atu ai i se mataupu tau galuega o lo o e susu mai ai. Tusa lava po o oe o se sui auai, po o se, e le o se sui auai. Ia ua faia lava le auaunaga ona o le alofa e le iloa po o fea a agai i ai ia tagata faigaluega o le tatou atunuu. Ia pei o, ae pei ona ou fai atu, o le tulaga lava ia, e ua oo mai le taimi nei, ia ua siitia le resitala a le Union Tagata Faigaluega mai le 2010, 2015 i le $26, lea ua $50 i le taimi lenei. $50 i le tausaga atoa. $50 i le tausaga atoa. A oo atu ua uma le aoga o lau $50, e mafai ona e toe sau e toe faafou. Ae a faapea foi e uma le tausaga ua e le toe fia member ia matou, ia, o lo o ia te oe lava le pule ma le faitalia e te alu ese ai. Ia pei o vaega na lea e faamanino atu o lo o tatala pea le avanoa mo i latou e fia auai i le union tagata faigaluega. Malo faafetai i lau Afioga Sylvia, o lea ua manino vaega ia e pei ona e sausaunoa ai le faapupula ma faamalamalama le auaunaga ma le pitolaau a le Faalapotopotoga. Ta see mai le tulaga lea o lea ua faapena ona taliu mai lau faigamalaga o lea sa faapena ona e auai atu ai i nisi o fonotaga e ao lava ona silafia e le atunuu i le faamoemoe ma le auga o le malaga ma le fonotaga sa e auai lau Afioga Sylvia. Ia, tusa ai ma le faafesili, ia, e 2 vaiaso lea na tuva atu ai i Bangkok. Ia, o le a foi le igoa, o le fonotaga lea sa auai ai, e toalua maua, sa ma o lea ma o maua o sui o Faalapotopotoga o Tagata Faigaluega a Samoa. E auai atu lea i le conference, o le regional conference a le ITUC, ia po le International Trade Union Council. O lenei fonotaga e i ai uma lava sui auai o region eseese o le lalolagi o lo o o tagata o lo o faauluulu i ai uni a atunuu eseese o le lalolagi. O e tai tausaga ma fai o vaega uma lava e talanoaina, e talanoa ai foi le aafiaga o tagata faigaluega i le suiga o le tau lea ua i ai nei. Ia talanoa ai foi le faatupulaia lea ina ia faatupu tele le tele o taitai tamaitai, ina ia tutusa ia avanoa tutusa tamaitai ma alii. Ia faatasi ai foi ma le faaleoina lea o faafitauli o feagai ma lea atunuu ma lea atunuu i tagata faigaluega. Ia ae pei o le faaiuina o le fonotaga o le o suiga tofi lea uma mai le 4 tausaga. Taimi nei i tofiga o le o faava o Malo aemaise le lalolagi, o lo o numera tasi le Pasefika i le taimi lenei i le latou avea uma lea o le tele o taitai o lea fonotaga a le lalolagi. O le uiga o lau faamatalaga sa taitaia e i le sui mai Fiti, o le taitai mai Fiti, o lo o avea lea ma Pelesitene i le lalolagi atoa i lea faalapotopotoga. O le taitai tamaitai, ia o lo o ua malo sa i le atu sa i le atu i o le vaega lea Middle East le taitai oi i o i Tokyo, sa i o Iapani le sui, lea ua toe foi mai, ia lea foi ua taitai ai le tamaitai Fiti. Pasifika. Ia, Pasifika. O le sui foi mo tupulaga talavou, aua e tolu lava vaega tetele. Ia, o lea foi ua manumalo ai sa ia Australia. Ia, lea foi ua toe pasi mai loa i ai Niu Sila. Pei la ona ou fai atu, o lo o numera tasi lava le Pacific region, o le atu Pasifika i taitaiga i le lalolagi atoa i tofiga. Ia, ae o le auga atoa o lea fonotaga, ina ia mafai ona ripotiina atu ai lea o vaega ma se o se faamatalaga e tusa ai foi ma le fesuiaiga o Tulafono tau tagata faigaluega, ia o le vaai lelei o le saogalemu o tagata faigaluega i vaega eseese. Ia o lena foi, ta te iloa ai le eseese o le mafai ona faatusatusa tatou i isi vaega o atunuu. Ia, sa laualuga foi i lea fonotaga ia le atunuu ia o lo o tupu ai nei faafitauli Palestina ma Isaraelu, ia, le taumafai mai foi o Isaraelu ia le latou taumafaiga i le aafiaga o latou tagata faigaluega, o aiga o latou tagata faigaluega, ia, ae faapena foi Palestina ia le aafiaga o tinā ma tamaiti i le taua o lo o fai nei, pei o vaega na. Ia na maea na, ia ona toesea mai lea le isi sui o Samoa sa mao atu, ia, ae faaauau ai le fonotaga mo taitai tamaitai ia, lea la sa avea ai au ma sui o le Fono Aoao Tagata Faigaluega a Samoa, ma sui o Samoa i lea fonotaga. Ia, o le laualuga foi le lea polokalame e faaamata ai foi le auaunaga mo ina ia fai le mataimua avea ma taitai tamaitai i le lumanai. Ae o tala malie, e le mafai ona galo ia au le fono lea. Ona e i ai le mataupu sa talanoaina faapea faaupuina palagi, o tamaitai ua mafai ia women's who break men's barrier, o le world barrier, tusa o tamaitai ua mafai ona latou gaosia le malosiaga o taitai foi lele ua mafai ona avea ma sui ma taitai maualuga le atunuu. Ou te logona fa i folasaga, ae o le loga lua o folasaga a le lalolagi o le atunuu lea o Nipo. Nipo. Fai le latou faataitaiga, o le latou faataitaiga muamua e avatu ai o le tamaitai o le Palemia a Samoa. Ia, o fai atu loa lea i ai, ia o le a tou pepese la i le pese na tatau ona ou pese ai. Aua o le isi lena tala malie o le fonotaga, ona e lagona ai foi lava le faagaeetia ona o simitatia ua oo i le tatou atunuu. O la atunuu o le lalolagi tatou te le o iloa atu, o la e update foi latou i le avea ai o le afioga ia Fiame ma Palemia o le tatou atunuu. Ia, pei o vaega na na i ai i le fono mulimuli, ia, pei o le faaoaoga ma le training lea o tamaitai, ina ia tele ni tamaitai taitai i le lumanai i le lalolagi. Pei o vaega na o le fono lena. Lena ua i ai le lua vaiaso i Bangkok. Ona o lea e lua vaega ia sa e auai atu i fonotaga, o lau fesili i le vaega muamua o le fonotaga lea sa e auai atu ai, o a ni manaoga leaga lea ua e maua atu o lea sa e saunoa e faaleo manaoga o unit e tasi a atunuu i matagaluega faigaluega, o lea sa oe silasila ma sau tilotilo i manaoga aemaise o le tulaga e pei ona fai oe ma tatou sui. O le tuufaatasiga o manatu folasia i fonotaga faapea, e faaui i totonu o le region, Pasefika. Ia o le tele lava o lagona sa faaali o le taumafai lea ina ia totogi amata o tagata faigaluega. Ia pei ona ou fai atu, e tofu lava atunuu ia e eseese faiga faavae o latou totogi minimum wage. Ia, e lagona ai foi faagaeetia e moi lava i le talanoaina o le mativa ia tatou. E le o le mativa lea, lea e mativa i isi atunuu o le lalolagi. Ia, o tatou, ia, pei o le isi lena vaega sa tele i ai se talanoaina. Ae o le isi lava tulaga o le taumafai lea ina ia maua avanoa tutusa. Ina ia mafai ona avanoa tutusa aua ne i tele ni alii mo taitaiga o faalapotopotoga, a ia tutusa ma tamaitai. Ia ma le isi auga autu sa faaleoina o le aafiaga lea o tagata faigaluega i le suiga o le tau. Aua e le o se mataupu e fou, ae e le o se mataupu foi e aafia ai foi galuega. Aua o le isi vaega lea ua tele na aafia ai avanoa faigaluega. Aua ua i ai le ituaiga mea fou lea ua amata ona introduce i totonu o faleoloa ua faaaoga ia, ua e lako lava oe ia scan lau faatau. Ua fai uma lava e le masini mea uma. Ia ua aafia ai la avanoa faigaluega o tagata faigaluega, ia. Ae o se tulaga lena e tatau ona mo le agai i luma, e faataua pea o le faaaogaina o tagata ina ia maua ai le tamaoaiga i le tupe e tausi ai aiga. Ia pei o vaega na, ae o le fiafiaga na i ai ia maua ma le sui o Samoa, ona na o le Pasefika, o le 90% o le matou auusufono o tamaitai uma. Pei o le tulaga lena sa lagona ai le faagaeetia ona o le Pasefika na pito i luga na sui tamaitai i le auai ai i lea fonotaga. Ae ta te le i see ese ma le vaega lea pei ona e saunoa ai o le fono aemaise lava i le itupa o tamaitai ina ia i le avea ma taitai. O le a se fautuaga e tauala mai ai te oe i lou tofiga o oe o le taitai, a o maimoa faafogafoga mai foi le tatou atunuu aemaise le itupa o tamaitai e luitauina ai tamaitai ina ia avea ma taitai i le lumanai? Ia, faafetai. Ia, e leai se atoatoa ia te au. Ae mai le agai mai o le olaga na galue, ou te iloa o le amataga o le avea o oe ma taitai e amata mai lava i lou aiga. Aiga, nuu, ekalesia, ia e oo mai foi i le atunuu e faigofie ai. E tele ni vaega taua o le tatou aganuu e ese le mitamita ai o le loto, o lena foi e faavae mai ai lou olaga taitai. Amata mai lava i totonu o lou aiga i mea fai a lou aiga, faataitai i e o la e taitai, ia oo i totonu o faiganuu, saofaiga a saoao ma tamaitai, faletua ma tausi. Afai foi ua avea oe ma se matai tamaitai, ia, faataitai ona e saofai i totonu o le saofaiga a alii. Aua e pei o le tulaga lena e faigofie ai ona tapena lou soifua galue e te agai ai i luga i avanoa i luga atu o le isi level, le isi tulaga pei o le taitaiga o Malo. Ia, pei o se luitau sili lava lena na taua ia au, pei ona fai atu. E faateia le lagona i le fai mai o le presentation po o le folasaga a le isi atunuu ae faataitai mai le tamaitai tamaitai Palemia a Samoa. Ia pei o se luitau lena, afai la na mafai, loa mafai e Fiame, ia ou te iloa e mafai e nisi tagata, nisi tamaitai i le agai i luma. Ae pei ona ou fai atu, o lou taitai e amata mai lou aiga. Ia, o le, o le upu foi a le tatou atunuu o le ala le pule le tautua. Ia, e manatua foi lava i le agaga se tasi o lauga se tasi o toeaiina. Ae fia taitai, toaga e auauna. Toaga e auauna, ona avea ai lea oe ma taitai lelei. Faigofie foi na ona e lagonaina le lagona o le auauna pe a e taitai, auga la sa e auauna. Ia pei o se fautuaga lena i lou ia faatauvaa e taua le amata mai lou aiga lou tulaga faataitai. Ia, pei o se faamalosi na o se luitau foi i tupulaga talavou tamaitai o le tatou atunuu. Aua te manao se i amata le au talavou lou taitai. Leai, amata mai lou aiga. Malo faafetai o lea ua manino vaega uma e le gata i le pitolaau a le Faalapotopotoga Iuni Tagata Faigaluega aemaise o fonotaga sa faapena ona auai atu ai lau Afioga. O lea e matauina lau Afioga Seve le faatumulia foi ma le toatele o tatou tagata o lo o malaga i galuega faavaitaimi o lo o agai mai pei o lea e feutagai foi le Faalapotopotoga nei ma atunuu o lo o faapena ma kamupani o lo o galulue ai. E mafai ona oo i ai se saunoaga Seve i la lea tulaga? Ia, faafetai. Ia, o le tulaga lena na amata mai lava ona matou pisi mai i le 2018, 19, ia lea ua alualu ai lava. Ia, ua taumafai foi e faapaleni le taimi mo tamaiti galuega faavaitaimi, ia aemaise foi o nisi gafa ma tiute a le ofisa e ala i matou polokalame faalauiloa i nuu i tua, ia aemaise o tonu o talavou ia ma le community. Ae o le tulaga ia tau galuega faavaitaimi, e le o se mea fou i le Samoa First Union, ona o le isi lea o le isi lea vaega sa vaai mamao i ai le faatuina o lenei ofisa, ina ia maua le fesootaiga lea ma le fesoasoani i fanau o lo o tuuvaa atu i galuega faavaitaimi i Niu Sila ma Ausetalia. Pei ona ou taua foi i lau faamatalaga muamua, o le ofisa nei, e i ai sootaga mai luga i atunuu a Ausetalia ma Niu Sila, ia ma nisi atunuu o le lalolagi pei o Indonesia, e i ai o lo o mafai ona fai paaga ma le Samoa First Union. Ae o le galuega faavaitaimi lava ia, e faapito augafa lava se matou galuega ona o le galuega sa matou faia e na o matou tagata e member ia matou po o sui auai o le iuni. Peitai ane ua alu ai alu ai ua le mafai ona matou teena le agai mai o alo ma fanau o le atunuu. Pei ona ou fai atu, ia, o lena e silafia aso uma e te sau ai, e tumu lava le ofisa nei. O le faataitaiga o se faamatalaga i galuega faavaitaimi, e tele lava se galuega e fia faia mo alo ma fanau o lo o tuuvaa atu i galuega faavaitaimi. I le policy fou foi lea ma le alafua lea ua aumai e le tatou Malo, e ese le taua o le auai ai o le Fono Aoao a Tagata Faigaluega i totonu o lea vaega, ona o nei le itu. I nei lava ia i Samoa le tapenaga o lo o fai e le Matagaluega a le vaega lea o le League Divisions, le sa i lalo o le MCO lea ua agai atu i lalo o le vaega o tupe. Ae o le naunautaiga o lenei ofisa, ona o le tele o alo ma fanau ia e tuuvaa atu i galuega faavaitaimi, e leai so latou silafia ma so latou iloa i ituaiga conditions foi po o tulaga o galuega i atunuu i fafo, Niu Sila ma Ausetalia. O le tapenaga foi o alo ma fanau a le atunuu e tatau ona lelei. Le gata mai lava i le tapenaina o le agai i fafo, ia ae ia lelei lo le faamatalaina i le tatou gagana. Ona o lo o matauina i alo ma fanau, o le tele o tamaiti nei e le i lelei ni aoaoga. E manaomia foi la le kiliva o le feau i le ituaiga level lea e i ai le aoaoina o fanau nei. Pei ona ou faamatalaina, e i ai tamaiti ua na o, ia ua o le a le ituaiga mea ua totogi ai e le kamupani ua alu ai lava, ona e le o malamalama po o le a le le totogi e tatau ona amata ai. Ia pei o tulaga na o lo o faatino ai pea le auaunaga a le Samoa Version. Tusa lava mai le taimi muamua e le i ai se matou avanoa matou te auai ai i le pre-departure briefing po o le vaega e le fai e Matagaluega a le Leipa i le faamatalaga o konekarate ma vaega uma. Ae sa taumafai lava se mafai e ala i le fesoasoani a Iuni mai Ausetalia ma Niu Sila ina ia faatino lava le matou auaunaga i matou member. Faamatala i ai mea e manaomia pe a agai i o, ia, ma latou aiatatau foi e mafai ona tauaveina o ia i la atunuu. Ua matauina la, o nei fanau, e o au, ia, e 9 masina la e o ai le isi vaega. O le 3 masina muamua e alu, e alu uma tupe le totogiina o pasese, ia, o visa, mea uma na fai. O itula lelei na o le galuega. E uma loa ona totogi mea ia, matou vaai loa lea i payslip, ua amata ona drop ia avanoa, ia itula faigaluega. O le taimi lena, ia e le faapea a drop, na le totogia lea o le fale la e nofo ai, ma le taavale la e moli ai i galuega. E totogi lava. O se galuega lena o lo o matou faia faatasi ma Iuni i Ausetalia ma Niu Sila, ina ia taumafai ia tineia le mea lea o le uma loa ona pay back po o totogi o tupe a kamupani, amata loa ona faaleago i itula faigaluega. Aua o le mafuaaga lena na ala ai ona o tamaiti ia o le suega mai o tupe e tausi ai aiga. Lea la e ala ai ona faaleo e matou, aua o isi tamaiti e foi mai lava e le o lagona le leo i o. Ae matou te maua i peisilipi, matou te maua i pepa e omai ma latou le faaletonu o totogi la e totogi ai. O na lea e ala ai ona faataua ia matou e sili atu le agai atu vaai le Iuni Ausetalia e lelei e fesoasoani iā oe. E fai foi le auaunaga lea matou te faia i Samoa. Aua e le mafai ona avatu le tatou Tulafono nei e faaaoga i Ausetalia. E leai, o atu faigaluega i le Tulafono i Ausetalia. O le tele foi o tamaiti ia lea e tumu ai le matou ofisa e agai mai o latou supa. E i ai taimi e tuuaia ai le matou ofisa mai ua ai na maua le supa. Ua le iloa po o ai ua avea le supa. O le upu moni e fia faamanino, e le mafai ona aveese e se isi se supa a se isi tagata. Pau lava mafuaaga e tuai ai ona maua le supa, o le oo mai o le tagata faigaluega e le o atoa mai mea e tatau ona manaomia, vaega pepa uma. O le isi foi itu, o le tele o alo ma fanau a le atunuu, a le omai lava mai o, o mea ia o mea tau bank, o le mea lea e ese le le ma le maaleale ai o le faiga o le supa, ona e manaomia le kamupani supa le avatu o le bank account o la e alu ai i lou suafa, le alu ai foi le passport. O le tele o tamaiti nei e agai mai, ua loka le telefoni la e i ai le app o le bank, le mafai ona fai se bank statement. Sue atu, na taunuu mai i Samoa, alu reset le telefoni, ua oti atoa faamatalaga la i totonu. E laugofie tamaiti na alu atu nei la e member Samoa First Union, na taunuu lava le vaalele i Samoa, o le aso e sosoo ai, sa vaai matou. Ona ina ia tuu mai mea e tatau ona manaomia. Ia po o le toe lua foi vaiaso e le i sau, e valaau muamua mai lava. O a ni mea o tatau ona o latou maua manu lea e i Ausetalia e fai ai lau supa, ia na matou faaleo lea, o le mea lea, o le mea lea e tatau ona fai. E sau foi, e lava tapena. Ia, o nai alo ma fanau o le atunuu e le o oo i ai se matou faamatalaga, ia, o lea la, alu atu le isi aso, sau le isi aso, tau sue le bank statement, tau sue mai po o le a le pepa o le super number, ia. E i ai lava nisi vaega e oo i ai le matou fesoasoani e mafai. Ae oo loa i tulaga tau tupe, ona faigata loa lea ia matou aua o lau oe lava pitolaau lena. Ia o le tulaga lena, ia, a o le auaunaga lautele, o le pei ona ou faailoa atu, ua tutusa lava le sau a le tagata e member ma le tagata le member i le taimi lenei ona o le naunau e fesoasoani. Ona pau lea o se avanoa e mafai ona matou fesoasoani ai i le tagi mai foi i tagata faigaluega. Taua tele le tulaga lea ua oo i ai lau saunoaga o le faapupula ma faamalamalama lea o le vaega lea o le auaunaga aemaise lava i tatou tagata faigaluega. Ae tele lea o le tulaga lea e toe avatu ai se isi. E faafefea le, o lea lava ua manino i i o le vaega lea le patino lava i tagata lava ia le tapenaina lea e mafua ona tuai ia latou. Ia, E mafai ona ou faapea atu o le vaega lena, o le isi vaega lena. Ae e i ai foi le isi vaega e faapea, e maua foi i Ausetalia ma Niu Sila le mea lea, aemaise Ausetalia le mea lea e maua foi i Samoa. Ituaiga vaega foi lele e sau lou peisilipi o la e aveese lau supa. E o nei Samoa e sau lou peisilipi la e aveese lau NPF. Ae siaki atu i o le NPF, e leai sau NPF e alu i totonu. E faapena foi isi kamupani i Ausetalia. Le lapoa mai o le supa lea e aveese i lea masina, ae siaki atu, e le o alu se tupe i totonu. Ia, e taua ai lava la le malamalama o alo ma fanau i le alu i totonu o latou tupe ia. E i ai foi le taimi, e oo mai ai i Samoa, ia ae faatoa migoi le kamupani e totogi le tupe lea e tatau ona tuu i totonu. O le isi mafuaaga lena e ala ai ona tuai, o le isi mafuaaga e ala ai ona tuai ona maua supa, pe faagaoioi le supa, ona o le Tulafono o Ausetalia i galuega faavaitaimi i mea tau supa, seiloga e uma lou visa. Ia, e i ai nisi e omai Samoa e le i taitai ona uma visa. E i ai foi le auaunaga e mafai ai o la e faailoa mai ai i luga o le website e mafai ona fai le mea foi lea o le voluntary cancellation. Tago lava oe ia e cancel lou visa. Pe afai ua e le toe, ua uma lau konekarate ua e sau i Samoa. Ae fuafua foi la le cancel ina o le visa, pe a faapea o la e i luga atu o le 6 masina le tele o lou visa. Ae a i lalo mai o le 6 masina, ia e te faamoemoe i le kamupani na te aveesea le visa la i luga o lou igoa, ina ia faigofie ai ona faagasolo le faiga o lau supa. Ia, e i ai foi nisi alo ma fanau ua omai, ua leai, leai ni galuega, ni tax file number, aua o le tele o nei pepa, tax file number, super number, o bank details, bank account details, o pepa ia e avatu i le amataga ae te le i amata i galuega. Manatua foi la tamaiti Samoa, e tae o isi tamaiti e omai e tailima, taiono faatoaga e o agai i ai. Uma lea vaega, me i le isi e oo atu i le faatoaga mulimuli la tapena le sau Samoa, ua le iloa po o fea ua oo i ai pepa ia. E i ai foi le isi keu ako ou te masani ai leaga o tausaga uma e agai ai lava le iuni e vaai o latou sui auai i Ausetalia. E ituaiga teu atoa a alo ma fanau a le atunuu, e aveese pepa leaga e mamafa ai lako aku pau pe aumai i Samoa. Ia, a o pepa tonu na lea e manaomia. O le tele foi lava o alo ma fanau o lo o member i le iuni, e taunuu loa i o pasi ifo pepa na, ia tagofi pue mai ata, send mai nei. A sau lava la ua uma le 9 masina pe tausaga atoa lana i o, pe le iloa le pepa, a le iloa atu i nei ia matou i lana faila ia faamaumauga o ia vaega. Aua pei o le tulaga lena e faigata. E leai se ofisa o Ausetalia i a faaletonu na matou o lea i ai. O vaega uma e agai ai i Ausetalia. Ia pei o le tulaga lena e ala ai ona tuai na maua supa ai si tamaiti. E i ai foi la vaega e fai atu supa, ia ua tapuni bank account. E i ai foi kamupani supa Ausetalia e le mafai ona latou aumaia tupe i Samoa. E ui o la e sau i luga o le apalaiga o le supa e mafai, ae e le mafai e mumusu tele kamupani ia e aumai, aua mo le silafia e le tatou atunuu, e le tasi se kamupani supa o alu ai supa a alo ma fanau. E i ai le kamupani o la e alu latou supa i le mea e tau o le Australian Retirement Trust, le isi igoaga o le isi kamupani supa. E i ai le isi kamupani la e alu latou supa i le Prime Super, ia o le isi kamupani supa o le Australian Super. E ese foi lava kamupani supa e alu ai supa le aufasimanu ia. Pei o vaega eseese na. E i ai la kamupani, o kamupani ia, e mafai ona transfer mai pe a faapea ua e sau Samoa, close lau bank, e sau lea fai sau account i le BSP po o le ANZ. Fai la ona ave lau bank details lea i o, e aumai ai lau tupe i Samoa. Pei o vaega ia e ala ai ona manaomia vaega uma ia le apalaiga o le supa. Ae afai lava e i ai se faaletonu o lea ma tatou alo ma fanau o lea e feutagai ia le vaega o le tagata faigaluega Samoa ma le Iuni a Australia. Sao lelei lena. Malo faafetai o lea ua manino vaega lea. Ae o le vaega mulimuli, e avatu se faafesili. Aemaise se saunoaga o lea ua le fonotaga lea na auai foi lau Afioga i lenei aso e talanoaina ai le tulaga o le minimum wages lau Afioga. Ia, faafetai. Ia, o le aso sa auai atu ai i le faatalatalanoaina o le a foi le igoa, o le totogi aupito sili ona maualalo mo faatulafonoina mo tagata faigaluega i kamupani ma ofisa tumaoti a le Malo. Ia, pei la ona ou faaalia foi i le amataga, O le isi pea tulaga ogaoga o lo o i ai tagata faigaluega i le tulaga lenei, i le taimi lenei. O lo o alu pea i luga le tau o le soifuaga, ia a o lo o tumau pea le totogi amata faatulafonoina i itula faigaluega. E pei ona silafia o le 2000, amata mai lava i le $2, $2.3, ia o lea ua $3, lea na amata mai le 2020. Ia o le taimi lenei, o lo o toe iloilo aua o le Tulafono lea ua i ai lona suiga, e tai 2 tausaga ma iloilo. Ia o le aso la lenei, ia o se faatalatalanoaga, o se faia lea o se policy. Aua le iloiloina o le totogi amata o tagata faigaluega. Ou te iloa e i ai foi nisi faatalatalanoaga le agai i luma, ae pei o le auga lena o le faatalanoaga lenei aso, ina ia sufi lagona ma manatu, ina ia mafai ai ona faaleo ina po o le a se tulaga o se totogi e tatau ona pe siitia, ia pe tumau ai i le tulaga lea ua i ai i le taimi lenei. Malo faafetai, ou te iloa e au le aotelega o le taua faatalatalanoaga le maimoa mai e le atunuu. Tasi le vaega sili ona taua i le latou faafofogaaga, ia o le totogi amata. E lelei ona aumai se saunoaga, o le faamanino ai tonu lau ia outou le sa komiti po o se laulauafono, o ia outou le na. Ia, o le tele o tagata sa auai i le fonotaga lenei, o pule o kamupani, sui mai kamupani, ia o sui o tagata faigaluega, ia ma ofisa o le Malo o lo o nafa lea ma le mataituina o totogi amata o tagata faigaluega, e pei o le Matagaluega a le Labour, ia o le PSC, ia o vaega na lea sa i ai nei i le faatalatalanoaga, ae sa faatautaia lava e le Matagaluega a le Labour ia ma se tasi foi ua filifilia e le Matagaluega a le Labour ina ia mafai ona fai lana folasaga ia sufi atu ai lagona ma tagata o ma manatu o tagata ina ia faalele ai le mataupu mo le iloiloina o le totogi amata o tagata faigaluega. E i ai lou talitonuga o nei ituaiga faatalanoaga e le tasi e le lua ni aso e fai ai. Ma o se faatalanoaga foi e tatau ona oo ai ni e faaleo ai ni lagona o aiga aemaise o latou o lo o i nuu i tua ina ia faamanino ai, ia o lo o tele lava se aafiaga o aiga i le le lelei o le totogi amata lea e i ai nei. Ia o se lagona foi a o au o lea e tele na agai mai ai i tagata faigaluega, ua tatau ona $5 le totogi amata faatulafonoina mo tagata faigaluega. O le taimi nei ua $100 le pusamoa, le toso mai Savaii ua $100 le pusamoa. Ia lona uiga a faapea na o le $106 lou pay i le vaiaso, ia lona uiga e tasi lava le pusamoa i le vaiaso atoa mo le matou aiga ae le faatoa se suka. Ia pei o le auga tonu lena o le fono lea sa auai ai. Taua tele le vaega lea i le maimoa faafogafoga mai le atunuu ona taugata o le soifuaga. Ou te iloa foi o le a ma pito sili ona toatele tagata e favor i lau afioga ona o le mau lea ua e saunoa i ai, taua na $5 le totogi amata pe a fika i le tau o le soifuaga lea ua i ai. Moni le saunoaga. O le, e le o maoti mai la se taimi nei pe faaauau pea la lea fonotaga mo le sailiga o le vaega. Ia, o le taimi nei, ia, faagasolo pea lava i le Matagaluega o le Leipa, ia faatalatalanoaga ma vaega uma o lea. Ae pei ona ou fai atu, o le suiga fou lea ua i ai nei i le Tulafono Tagata Faigaluega, e tai 2 tausaga ma iloilo. Tulafono tuai sa leai se vaega faapea, a o le Tulafono fou, la ua i ai le vaega lea e tai 2 tausaga ma iloilo le totogi amata faatulaga fonoina o tagata faigaluega. Ae o le laulautaiga lava ia, e pei ona ou fai atu i le taugata o le soifuaga i lenei vaitau, ia, e manaomia aua a sii i luga le totogi o tagata faigaluega, tele pusamoa ma suka ma mea faapena e faatau ai i totonu o Samoa, ia, e alu ai i totonu o Samoa le tupe lea. E le pei la o le tulaga lea e agai atu i fafo i galuega faavaitaimi, ia, e afa la e alu i o aua la e faatau i o tamaiti. Ia, ma le tamai mea lea e lafo mai nei i Samoa i galuega faavaitaimi. Ia, ae o le aoga o le sii i luga o le totogi amata, ia, faatuputeleina ai foi ona taamilomilo ai i totonu o Samoa le tamaoaiga ma fesoasoani ai i galuega fai a le tatou atunuu. Malo faafetai. Ia, ua maea au ia fesili vagana ai se isi mea e te fia saunoa ai se e le i faaaogaina le ta faataitanoa. Ia, talitonu lenei itula e leai se lagona e toe faasili i se faamatalaga e tusa ai ma le ta faatalatalanoaga. Pau lava le agaga o le Iuni Tagata Faigaluega, a i ai se faafitauli tau galuega, ia po o se tulaga foi o lo o le o manino i lau vaai, Aua pei o le tulaga lena e ala ai ona olo valaina le aiatatau a le tagata faigaluega, o le leai o se malamalamaaga i le tulaga tau Tulafono i galuega. O le upu lava e fia faamamafa i se faamatalaga, o lo o i ai lau aiatatau faatagata faigaluega. O lo o i ai lau aiatatau e te fesiligia ai lou totogi pe aisea ua laitiiti ai. E i ai foi lau aiatatau e te fesiligia ai ia le falefaigaluega o lo o faigaluega ai, aisea le mea ua leai ai ni safety gears e faaaogaina mo galuega, aemaise lava latou o lo o faigaluega i vaega ia e i ai ia tools foi ia e i ai mea vaai o luga o auala ia mo le puipuiga. E le o mafai ona malamalama i ai le tele o tagata faigaluega, ae o lo o i ai lau aiatatau. Ia pei o nai vaega na a manaomia le fesoasoani ia, o lo o i le Sanalele potu 15 o lo o i ai le Ofisa o Tagata o le Iuni a Tagata Faigaluega a Samoa. Ia e matou te fiafia e fesoasoani atu i se tulaga o lo o e fia malamalama ai. Ia pei ona ou fai atu foi, o le Samoa Employees Union o lo o i lalo o le Fono Faavae a Tagata Faigaluega a Samoa, o lo o i ai isi a faapea o lo o i faiaoga po o e teine tausi soifua, o lo o i ai foi isi au faalapotopotoga tagata faigaluega e mafai ona avea ai oe ma sui auai ina ia faaleoina ai se atugaluga o e nofo ma oe, ina ia manino ma malamalama lau savaliga faatagata faigaluega. Ia ae faafetai foi ua afea lenei ofisa e faaleo ai se faamatalaga foi i nisi o auaunaga, ia aemaise le pitolaau o lo o tauave pea e le matou ofisa mo le fesoasoani i tagata faigaluega a Samoa i kamupani ma ofisa tumaoti. Ae faafetai tele lava. Ua faafofoga mai mo le atunuu i se faatatalanoaga ma le Tamaitai Pule o le Faauluuluga o Iuni o Tagata Faigaluega a Samoa, lea o lo o faapena ona lima taumatau e sulufai ai lo tatou atunuu i latou i so o se auaunaga faafaigaluega, le pei ona ia talatala ia ma faamanino pito laau o lo o faapena ona feagai ma le latou foi auaunaga o le fesoasoani lea i mafatiaga o le tagata faigaluega o so tatou atunuu. Ma le tou auauna lenei o Gana Savea, aemaise foi le Afioga Sele, manuteleina vaega o lo o totoe i lenei aso. Soifua Samoa.